Есышықәса Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы русуратә план инақәыршәаны аихшьалатә сессиа мҩаԥыргоит. Аҵарауаа рнаҩсангьы уи иалахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи. Ари аихшьалатә сессиаҿы 35-ҩык рҿынӡа аҵарауаа аҭҵаарадырратә усумҭақәа ирзааҭгылон. Иҳәатәуп убасгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы асессиақәа рзыркуа ишалагаз инагоу аҵарауаа. Хаҭала иахьатәи изкын зыдунеи зыԥсаххьоу апоет, акритик, аиҭагаҩ Владимир Аҵнариа. Аҳәатәы змаз, аҳәашьа иақәшәаз уаҩ наган, ҵарауаҩын, хьӡи-ԥшеила иахьагьы ажәлар рҟны даанхоит. Ус еиԥш иҟоу ахатәрақәа рааныжьра, рыхьӡ ацәцара гәнаҳа дууп еиҵагылоу аҿар рзы, ҳауаажәларгьы рзыҳәа. Убри аҟынтә иақәнаганы иҟазар ҳәа исыԥхьаӡоит, иалшозар Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амҩақәа руак ихьӡ ахҵара, иара иусумҭақәа еидызкыло том рацәала рҭыжьра, иара изку адокументалтә фильм ашьақәыргылара. Убри нхоит, убриоуп иаҳа ихадоу ҳара ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы илша аазырԥшуа. Аҵарауаҩ Владимир Аҵнариа дравторуп 60 аҭҵааратә усумҭақәа. Акритик ианиаамҭаз амилаҭтә ҵараиурҭаҿы аԥсуа литературеи агерман бызшәеи ркафедрақәа рҿы алекциақәа дрыԥхьон. Убасгьы аус иуан литератураҭҵааҩыс Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Аԥсшәахь еиҭеигон аҳәаанырцәи аурыси шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Владимир Аҵнариа инапылаҩырақәа рахьтә аепос иазку аусумҭа темала дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Владимир Аҵнариа ирҿиараҿы аҭыԥ рацәа ааннакылоит аепикатә лагамҭа, аепос, аепикатә жанрқәа рыҭҵаара. Иара иажәеинраалақәа рхаҭақәа рҿгьы акырџьара композициала, ҭбааҭыцәрала аепикатә пафос, аепикатә пластика убарҭоуп. Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Алықьса Гогәуа уҳәа риепикатә рҿиамҭақәа акымкәа-ҩбамкәа аҭҵаамҭақәа рзикит. Аҵарауаҩ Аҵнариа иусумҭақәа руак изикхьан Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. Убасгьы аԥсуа литература аҭоурых иазкны аочеркқәа иҩхьан, ажәеинраалақәа реиҿартәышьеи урҭ ркомпозициеи рритмикеи ирызкны ашәҟәы аԥиҵахьан. Анаҩс иқәгылоз аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба иажәахә иахьӡын зыхшыҩҵак абырскал икылызхуаз афилолог изкны хәыцрақәак. Владимир Аҵнариа иҭҵаарадырратә мҩа злаатәоз раԥхьаӡатәи истатиала дцәырҵуеит иҭышәынтәалоу ҭҵааҩык иеиԥшны. Дызлацәажәо аматериал бзиаӡаны ишидыруа, илаԥш ҳәаа шыҭбаау лабҿаба иубаратәы иҟоуп. Насгьы, араҟа зихадоу, дымшәа-дмырҳа, зыхьӡи зыжәлеи ажәлар ирылаҵәахьаз, завторитет ҳаракыз аҭҵааҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи русумҭақәеи рырҿиамҭақәеи ирыгуп ҳәа ииԥхьаӡоз ихтны иахьиҳәо аполемикатә цәажәара аԥшьгара ахьигәаӷьыз азоуп. Аихшьалатә сессиа мҩаԥысуеит инеиԥынкыланы хымш. Аинститут аусзуҩцәа ҳазааҭгылалоит афольклори, аетнологиеи, аҟазареи, алитературеи ирыдҳәалоу апроблемақәа ртәы аазырԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.